Good morning CBC. Welcome back to our online service. So this past week, the COVID cases reaching higher and higher, 100 over, 100 over. It's very getting more and more scary. I hope everyone is not affected, and I pray Lord, and I pray that every one of us will stay safe and also hold on to the Lord. Okay, before we start this service, let's just commit this time unto the Lord. Father, Lord Jesus, I thank you, Lord, for gathering all of us in this manner to praise and worship you, Lord Jesus. Although we are meeting online, Lord Jesus, but we know, Lord Jesus, that whenever we worship you, Lord, you are in our midst, Lord Jesus. And Lord, there are so many COVID cases every day in Bintulu, Lord Jesus. I pray, Lord Jesus, that may you take charge of this matter, Lord Jesus. I pray, Lord, that you cleanse Bintulu, Lord Jesus. Sanitize this land, Lord Jesus. Clean it, Lord Jesus, from the inside out. And I pray, Lord Jesus, that this land, Lord Jesus, will be able to be healed, Lord Jesus. And just pray for every one of us, Lord Jesus, that may you protect us, Lord Jesus, wherever we go, Lord. Protect our coming in, going out. And Lord, this morning as we worship you, Lord Jesus, may your presence be with us, Lord Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Are we ready to praise God this morning? Your sins have been washed away, bless the Lord. If you stand only by His grace, bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me, bless the Lord. We sing an anthem to His beautiful name, bless the Lord. Join the heavens and the earth proclaim, bless the Lord. Come on, let's sing it. His mercy is great and His love endures, bless the Lord. Our faith is strong and our hope is sure, bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me, bless the Lord. Let's just lift our voice to praise Him. Oh, we praise you, Lord Jesus. Oh, we lift you up in this place. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me, bless the Lord. Kitai sama belagu. Puji Apai ti di serega. Bediri legi meri puji. Tempap ke jari tanda gaga. Aram kitai. Aram kitai sama belagu. Puji Apai ti di serega. Bediri legi meri puji. Tempap ke jari tanda gaga. Meri puji pengabis ati. Beterima kasih ngagai Iya. Nyerah ke diri enggau tuchi. Berita ke Injil Allah Taala. Aram kitai sama belagu. Muji Apai ti di serega. Bediri degi meri puji. Tepak ke jari tanda gaga. Meri puji pengabis ati. Berterima kasih ngagai Iya. Nyerah ke diri enggau puji. Berita ke Injil Allah Taala. Meri puji pengabis ati. Berterima kasih ngagai Iya. Nyerah ke diri enggau puji. Berita ke Injil Allah Taala. Anang mantu Tuhan ka ngayan ka kuasa Iya. Anang leju Tuhan tetap ngemataka nuan. Anang ngetu Tuhan ngiau ka datai ba adan. Anang ngalah Tuhan tetap beserta nuan. Anang bantu, anang mantu Tuhan ka ngayan ka kuasa Iya. Anang leju Tuhan tetap ngemataka nuan. Anang ngetu Tuhan ngiau ka datai ba adan. Anang ngalah Tuhan tetap beserta nuan. Aku enda mudah alah. Aku enda mudah alah. Aku enda mudah alah agi. Yesus Kristus Anak Tuhan ti beperang dia udah menang. Aku enda mudah alah agi. Anang mantu Tuhan ka ngayan ka kuasa Iya. Anang leju Tuhan tetap ngemataka nuan. Anang ngetu. Alah. Aku enda mudah alah. Aku enda mudah alah agi. Jesus Kristus Anak Tuhan ti beperang diatu dah menang. Aku enda mudah alah agi. Aku enda mudah alah. Aku enda mudah alah. Aku enda mudah alah agi. Jesus Kristus Anak Tuhan ti beperang diatu dah menang. Aku enda mudah alah agi. Aku enda mudah alah agi. Aku enda mudah alah agi. Hallelujah. Praise God, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. You are great, Lord Jesus. And Lord, now as we worship you in this place, may you be with us, Lord Jesus, in this place, Lord. May your presence continue to be with us, Lord. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear, you looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about you, and it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. It's all about you, it's all about you, Jesus. Oh, King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, and all I have is yours, every single breath I bring you. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear, you're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about you, and it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, when it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, It's all about you. It's all about you, Jesus. Oh, it's all about you. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. It's Jesus, more than a song. Come on, church, let's just bring our new song unto Him. Oh, I'll bring you more than a song. More than a song. Singing in your own words. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. Let's just lift our voice. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'm coming back. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Oh, it's all about you, Jesus. Oh, it's all about you, Jesus. When it's all about you, it's all about you, Jesus. When it's all about you, it's all about you, Jesus. We bring you more than a song, Lord Jesus. It's not about us, it's all about you. Oh, you deserve all the praise, you deserve all the glory. Oh, Shirarabadadadadasia. Oh, Rabadadadasia. Shirabadadadasia. Oh, oh. Oh, so Jesus. Let's sing it, Ya Tuhan. Ya Tuhan, ku rindukan hadirat-Mu. Memenuhi hatiku. Rohku sujud menyembahmu, ya Tuhan, ya Tuhan. Ku rindukan hadiratmu memenuhi hatiku. Rohku sujud menyembahmu. Biar awan kemuliaanmu turunlah memenuhi bait sucimu. Curahkanlah Roh Kudusmu memenuhi hatiku. Ya Tuhan, ya Tuhan, ku rindukan hadiratmu memenuhi hatiku. Rohku sujud menyembahmu, ya Tuhan, ku rindukan hadiratmu memenuhi hatiku. Rohku sujud menyembahmu. Biar awan kemuliaanmu turunlah memenuhi bait sucimu. Curahkanlah Roh Kudusmu memenuhi hatiku. Biar awan kemuliaanmu turunlah memenuhi bait sucimu. Curahkanlah Roh Kudusmu memenuhi hatiku. Biar awan kemuliaanmu turunlah memenuhi bait sucimu. Curahkanlah Roh Kudusmu memenuhi hatiku. Biar awan kemuliaanmu turunlah memenuhi bait sucimu. Curahkanlah Roh Kudusmu memenuhi hatiku. Memenuhi hatiku ini. Oh, curahkan Roh Kudus. Fill our hearts, Jesus. Fill this place with Jesus. Isn't the name of Jesus wonderful? Isn't the name of Jesus wonderful? All the world can come to Him and have their sins removed. Isn't the name of Jesus wonderful? Isn't the name of Jesus beautiful? Isn't the name of Jesus beautiful? Son of God and one of us, lover of my soul. Isn't the name of Jesus beautiful? Eternal King, you will reign forever, and we will sing the glories of your name. Be lifted high, so all the world will see. Your name is all we need. Your name is all we need. Isn't the name of Jesus powerful? Yes, Lord Jesus. Isn't the name of Jesus powerful? Chains are broken when it's spoken. Every knee will bow. Isn't the name of Jesus powerful? Eternal King, you will reign forever, and we will sing the glories of your name. Be lifted high, so all the world will see. Your name is all we need. Your name is all we need. There is freedom in the name. There is healing in the name. There is power in the name. Salvation in the name. There is life in the name. There is no other name but Jesus. There is freedom in the name. There is healing in the name. There is power in the name. Salvation in the name. There is life in the name. There is no other name but Jesus. There is freedom in the name. There is healing in the name. There is power in the name. Salvation in the name. And there is life in the name. There is no other name but Jesus. Oh, come on, let us worship in this place. Your name is all we need. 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 Isn't the name of Jesus all we need? Isn't the name of Jesus all we need? He's the way, the truth, the life, the only way to God. Isn't the name of Jesus all we need? Isn't the name of Jesus all we need? Isn't the name of Jesus all Yes, Lord Jesus, you're all we need. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your love, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for everything you have done, Lord Jesus. And thank you, Lord, for your presence, Lord Jesus. Lord, as we listen to your words, Lord Jesus, may you be with us in this place, Lord. Speak to us in your own special ways, Lord. Use Pastor as your instrument, Lord Jesus. Speak to him, speak through him, and you bless him too, Lord Jesus. Just commit the rest of the service in your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Tuhan. Terima kasih menyadi kitai Jesse ti udah ngiring kita dalam puji enggau sembah pagi tu. Thank you, Brother Jesse, for the worship today. And before we proceed further, let us commit this time to the Lord. Aram kitai besampi sebedau kitai ningaka jaku Tuhan pagi tu. Haleluya Apai kami di serega Tuhan, kami datai baru ngadap nuan Tuhan laban kami nemu Apai nuan meh Tuhan nuan meh Raja kami. Lord Jesus, here we are again, O Lord Jesus. We come before you this morning, O Lord, because we know that you are worthy to be praised, worthy to be worshipped, O Lord Jesus. As we come together, we pray that your Holy Spirit will guide each and every one of us today. And I commit myself, O Lord Jesus. I pray that the Holy Spirit will guide me as I speak your words today, O Lord Jesus. Bless each and every one of us. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu ti kitai merati ke slide ke bisi diberi aku dia ngagai kitai. Dia kitai deka meda notis, notis ke bisi madah nya tuchi jari kita lalu kena mask. If we notice, my brothers and sisters in Christ, the notice that I share with all of us today, which reads, "Please wash your hands and wear a mask." And the second slide is about staying at home. Sanitize your hands before entering. Now, we can see a lot of this kind of notices around us nowadays because of this pandemic or COVID-19. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus, ba slide ke bisi diberi aku dia pagi tu ngagai kitai, dia kitai bisi meda slide ti ngasuh kitai ngena mask ngerungkup mua kitai lalu kitai mega diasuh masu jari. Lalu pia mega kitai dipadahka ngambi kitai anang mindah, stay at home. Lalu kitai nuchi, sanitize our hand before we enter any premises, sebedau kitai tama siti-siti endur. If we don't comply to all these instruction, they can deny our entry to the premises. But this morning, my brothers and sisters in Christ, I'm not talking about COVID-19 per se. I'm not talking about all these notices. But today I want to share about how to sanitize our spirit, our hand, our heart and our mind. Jadi pagi tu menyadi dalam Tuhan aku ukai bejaku pasal kitai ke ngajar kitai ngena serekup mua, ukai ngajar kitai masu jari kitai, ukai ngajar kitai bekeni gaya kitai patut diau ba rumah. Tang pagi tu aku deka bekunsi ke jaku Tuhan ti ngajar kitai ngasuh kitai nuchi semangat kitai, ngasuh kitai nuchi tubuh kitai, jari kitai, ati sereta runding kitai. Nya alai for the next half an hour or 45 minutes, I will be sharing about how we can sanitize our spirit, our hand, our heart and our mind. I would like to share from 2 Samuel chapter 6 verse 1 to 7. Aku mai kitai menyadi meda jaku Tuhan ke diambi ari 2 Samuel bagi 6 ayat 1 ngagai 7. Jadi aku deka macha dalam jaku Iban, so my brothers and sisters in Christ, those English speaking, you just follow through. 2 Samuel chapter 6 verse 1 to 7. Ba 2 Samuel bagi 6 ayat 1 hingga 7 nyebut munyi tu. Jadi sekali David ngempuru ke 30,000 iku sedadu ke pemadu kering di menua Israel. Lalu ngulu ke sidak ngagai Baalah di menua Judah deka ngambi peti lampang batu adat Allah Taala ti ngundan nama Tuhan ti pemadu berkuasa ke bempu kerusi diraja atas dua iku melikat cherub ti bersayap. Ayat 3. Sidak ngambi petinya ari rumah Abi Nadab ti berbukit lalu ngengkah ke petinya ba sebuah kereta tarit ti baru. Keretanya lalu diiring Usah seduai Ahio anak Abinadab. Ahio berjalai di mua. David ngau semua orang Israel bertanda serta belagu ngau penghabis pengering sidak ngemesai ke Tuhan. Sidak nebah belikan, engkeratung, dedumbak, cerakap ngau bebendai. Ayat nomor 6. Lebuh sidak datai ba nur alai nungku batu di Nakon, jelu sapi tersangkut, Usah nyapai lalu ngetan ke peti lampung adatnya. Tekalanya Tuhan Allah Ta'ala lalu ringat ngagai Usah, lalu munuh ya, laban dia ndak berbasa ke Allah Ta'ala. Usah lalu mati dia ngimbai peti lampang batu adatnya. I feel not complete if I don't read in English, so I will read in English. In 2 Samuel, 2 Samuel chapter 6, verse 1 through 7. Again, David gathered together all the chosen men of Israel, 30,000. And David arose and went with all the people that were with him from Baal of Judah to bring up from there the ark of God, whose name is called by the name of the Lord of hosts that dwells between the cherubim. And they set the ark of God on a new cart, and brought it out of the house of Abinadab that was in Gibeah. And Uzzah and Ahio, the sons of Abinadab, drove the new cart. And they brought it out of the house of Abinadab, which was at Gibeah, accompanying the ark of God, and Ahio went before the ark. And David and all the house of Israel played before the Lord on all manner of instruments made of fir wood, even on harps and on psalteries and on tambourines and on cornets and on cymbals. And when they came to Nakon, threshing floor, Uzzah put forth his hand to the ark of God and took hold of it, for the oxen shook it. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and God smote him there for his error, and there he died by the ark of God. Jadi ke dikenu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Ba 2 Samuel bagi 6 ayat 1 hingga 7 tu ngenang bekeni gaya Raja Daud ti deka mai peti lampang batu adat tu pulai ngagai Jerusalem. Nama ti ke nyadi ditu menyadi dalam Tuhan. Ia ngumpul semua bala sedadu orang ti kering lalu sidak ia mai ngambi peti lampang batu adat ke dingkah rumah Abinadab lalu mai sidak mai peti lampang batu adat tu ngena kereta surung ti baru. Tanda mukai-mukai tadi lebuah kereta surung atau ke katnya tadi ke dekat dikena sidak ti dikena sidak ia mai peti lampang batu adat tadi lalu begiliak tiap lebuh tu nyadi tadi Uzah lalu ngengkah ke jari ia dekat ngetan ke utai ke dikena sidak mai peti lampang batu adat. Tang lebuh yang ngengkah ke jari ia tadi ba kereta surungnya tadi dia ia lalu mati. Mati ba nurnya. So my brothers and sisters, what can we learn from this very important passage in 2 Samuel chapter 6 verse 1 to 7? If we can remember, my brothers and sisters in Christ, the ark of God, the ark of covenant, peti lampang batu adat tu, the only people that can come close or even to carry this ark of covenant. is specifically mentioned to that of the Levites. Jadi orang ke sepatut ya tadi mai peti lampang batu adat tu tadi orang bangsa Lewi. Tau ke sidak tu hari siti suku ke disebut Kohathites. Ya, ruang bilik orang bangsa Levite tau ke orang Kohathites tadi ke sama sepeniau dengan orang Levi itu tadi. Jadi orang bukai tadi ndak tahu negu nama lagi ngetan ke peti lampang batu adat tadi. So what I want to focus here is that Uzzah put forth his hand to the ark of God and took hold of it, for the oxen shook it. Jadi Uzzah tu tadi ia lu ngetan ke peti lampang batu adat tu ngau jari ya tadi ne. Ngau jari ya tadi. There must be some reason why God punish him for touching that ark, the ark of God tadi. Tentu bisi kebuah nama kebuah Tuhannya tadi ringat lalu munuh Uzzah. So here, my brothers and sisters in Christ, we see that the thing that I want to emphasize is his hand. His hand and our hand. Now, nama kebuah, what are the reason why God are so angry? Number one, like I mentioned just now, who is responsible to carry the ark? Number one, it must be the Levites or from the family of Kohathites. Seminat sidak tu aja ti tahu megai peti lampang batu adatnya tadi. So that is why God is very, very angry with Uzzah, for he touched the covenant, the ark of God. Laban yang negu peti lampang batu adatnya tadi ke dibai sidak yang kena keledai. Now, brothers and sisters in Christ, in normal circumstances, the ark of God is not carried by using a cart. Peti lampang batu adat tu tadi ukai dibai ngena kereta ke ditarik jelu. But it is carried on the shoulders with a pole. Tang peti lampang batu adat tu tadi sida ia bisi kayu kena kena sida engkah sida batas bau sida engkah ke peti lampang batu adatnya tadi sida ia lalu ngemak peti lampang batu adat. So here we can see that maybe they think that by using the new cart they can impress God. Angka sida ia berundiang tadi, let us change the way how we carry things. Let us change the way how we carry this ark of God. So they put a cart instead of following the instruction what God has commanded them to do, that they must use poles to carry the ark of God. Nyalai menyadi Tuhan, that is the number one reason, the first reason why God is so angry until Uzzah was punished by God. Sampai ke Uzzah tu tadi dihukum Tuhan. So number one, who is responsible to carry the ark? Number two, the second reason why this thing happened is that we all know that the ark of God was put at Abinadab's house, where his two sons Uzzah and Ahio. Ahio, jadi bisi dua iku anak Abinadab, ianya Uzzah ngau Ahio. You see, the sometimes when we have something in our house, in our home, it become very familiar to us until we sometimes forget the usefulness of those things or the holiness of those things. Now, it may happen to the son of Abinadab that because the ark of God was put in their house, maybe they think that, well, this thing has been here, so they don't really bother to honor or to respect what is put in their house. Sometimes familiarity breeds contempt. Alah bisa tegal biasa. Kadang-kadang utai ke dikerja kita sehari-hari yang tadi ngasuh kita lalek, kita nak merniang utai nya jadi siti utai ti berguna atau utai ke patut di kerja kita. There are times we fail to recognize the holiness of God, becoming too familiar with Him with an irreverent attitude. So my brothers and sisters in Christ, kadang-kadang kita bisi maya kita tadi nadai ngasai ke kita berbahasa ke Tuhan because of circumstances, because of what is happening around us. So menjadi dalam Tuhan kita nak tahu nak berhati-hati. So we need to be very careful because familiarity can breed contempt. Alah bisa tegal biasa. Lepas katanya selalu berkenyak tadi ngasai ke kita nyau nadai lagi ngambi merik basa. The same thing, my brothers and sisters in Christ. When we come to church, like what we always mention, we need to prepare ourselves. We need to respect the presence of the Lord as we come together to worship Him, as we listen to His word. We need to respect God's word. We need to respect God when we have our worship, when we have our prayer, we need to respect God. Nyala menyadi dalam Tuhan lebuh kita datai ngagai gereja, aku suah meransang kita ngasuh kita berbahasa ke Tuhan. Even before we reach our church, we need to prepare ourselves from our home so that we can have our mind focus to God. Awak ke kita bisi rundiang, bisi ati ti berbahasa ke Tuhan. That is number two. Number three, we need to listen and obey God's commandment. Kita nak tahu nak ngasi serta nangi ke perintah Allah Ta'ala. Yang lain menjadi dalam Tuhan. What happened to Uzzah is that he tried to assist when the oxen stumble. He tried to push back the ark of God. It looks like Uzzah at that moment felt that it was his responsibility to save the integrity of God and that our Almighty God somehow needed his assistance. Angka mayanya tadi asal saya Uzzah tu tadi he needs to do something to prevent the ark of God from dropping to the ground. Nyala yang mayanya tadi Uzzah tu ngasai ke ia patut nyelamat ke nama tu peti lampang batu adatnya tadi ngambil ke andak labuah. But that is not what God's want of him. Tangnya ukai utai ti dipinta Tuhan ngagai Uzzah. So God's mind is very unique. We cannot fathom God's idea. Kita tidak boleh merti ke nama utai ke bisi dalam rundiang Tuhan. Baka ke bisi ba Job 11 ayat 7. Can you fathom the mysteries of God? His greatness no one can fathom. Mazmur 145 ayat 3. His understanding no one can fathom. Isaiah 40 ayat 28. Yang lain menjadi dalam Tuhan. Kita dah tahu nak ninga ke nama utai daripada Tuhan. We need to listen carefully to what God has to say to us and in obedience strive to do all His command. Hallelujah. Now, so much so about Second Samuel. Now we go back to how we can sanitize our spirit, how we can sanitize our mind, how we can sanitize ourself in front of God. Menyadi dalam Tuhan, I believe for the past one year plus we have heard how the government, how people all over the world try to prevent or try to stop this pandemic from going on. Kita nemu seluruh dunia mensia tu tadi berusaha ngasuh penyakit COVID-19 tu ngetu. Nyalai. Menyadi dalam Tuhan, the government or the countries, they spend billions and billions of money try to put a stop to this pandemic 19, COVID-19. Like I said in the beginning just now, we see all these notices everywhere around us. There are a lot of SOP. There are a lot of instruction here and there. You can read it anywhere. But what is missing during this COVID-19 is that the world never tells us how to sanitize our spirit, how to sanitize our hand, how to sanitize our heart, and how to sanitize our mind. What the world is saying is that you just need to sanitize your hand. You need to distance yourself. You need to follow all the SOP. Yes, my brother and sisters in Christ, that is very important. But what is more important during this time, when people started to call down in their faith, when people started to leave their Bible and people start to slow down in reading their Bible, people start to slow down in their prayer. We need to sanitize our spirit, my brother and sister. We need to sanitize our hand. We need to sanitize our heart. We need to sanitize our mind. If we want to defeat this COVID-19, to sanitize your hand is not enough. We need to sanitize the whole body. We have the inward issue. We also have the outward issue. My brothers and sisters in Christ, we can look very clean in the outside, but very dirty from the inside. So that is why, my brothers and sisters in Christ, during this pandemic, not only we need to have a clean body, a clean spirit inside of us, but outside of us also, we need to have our body clean. So, my brothers and sisters in Christ, it is possible for us to wash our hand clean in the public, but to not be clean in your heart is a private matter with you and God. Kita yang kuliah ngayan ke diri bersih ba mua orang mayuh. Tang pemersi kita it is between you and God. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Which one do you choose today? You want to sanitize your body outwardly or you want to sanitize your body inwardly? Jadi nya berguna menyadi dalam Tuhan. Ba Jeremiah 25 ayat 6 ngagai 7. In Jeremiah chapter 25 6 to 7, I read in English. Do not follow other gods to serve and worship them. Do not arouse my anger with what your hand have made, then I will not harm you. But you did not listen to me, declares the Lord, and you have aroused my anger with what your hands have made, and you have brought harm to yourself. Ayat 6 ngau 7 Jeremiah. Aku nyebut dalam bahasa Malaysia tu ne. Jangan ikuti tuhan-tuhan lain untuk beribadat dan sujud menyembah tuhan-tuhan itu. Jangan bangkitkan murkaku dengan buatan tanganmu supaya aku tidak mendatangkan malapetaka kepadamu. Tetapi kamu tidak mau mendengar aku. Demikianlah firman Tuhan, sehingga kamu membangkitkan murkaku dengan buatan tanganmu dan menyusahkan dirimu sendiri. It is very clear, my brothers and sisters in Christ. Because of our hand, our doing with our hand, God become angry. My brothers and sisters in Christ, we really need to wash our hand, to sanitize our hand, both inwardly and outwardly, both physically and spiritually, my brothers and sisters. Yang lain menyadi dalam Tuhan, Tuhan ringat. Ba Jeremiah 25 tu tadi, yang ada anang nyembah Tuhan-Tuhan bukai. Laban ti kita nyembah Tuhan-Tuhan bukai, aku deka ringat ketegal pengawak ke kerja kita ngena jari kita. Menyadi dalam Tuhan. What else can we say to God? Nama agi utai ke patut dipadah kita ngagai Tuhan? We need to repent, my brothers and sisters in Christ. We need to come back to God and seek forgiveness from Him. Lebih-lebih lagi sehari itu, menyadi, we will have our Holy Communion. Let us commit our life to God and to obey everything that God has commanded to us. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Haleluya. Ba 1 Timothy bagi 2 ayat 8, in 1 Timothy chapter 2 verse 8. This is what God want us to do, my brothers and sisters, using our hand. Tu siti ari utai ke deka Tuhan dikereja kita ngena jari kita. 1 Timothy chapter 2 verse 8. "Therefore I want the men everywhere to pray, lifting up holy hands without anger or disputing." Aku deka ke orang ke lelaki di semua endur besampi ngangkat ke jari ti kudus serta nadai mai ati ti pedis tau ke kelikuah. My brothers and sisters in Christ. This is something that is not too difficult for us to do. God only want us to lift up our holy hand, our clean hand, menyadi dalam Tuhan. Tuhan ngasuh kita ngangkat ke jari kita ti kudus. When God says, "Therefore I want the men everywhere to pray," it is for everybody, not just for men, but for women, our children, young people, all people. We need to lift up our holy hand because without holy hand, we will not be able to reach God. Ngau jari kita ti kutur, ngau jari kita ke berdosa, kita tak boleh datai ngagai Tuhan. We cannot reach out to Him because of the sin that we have committed, because of our dirty hand, because our God is a holy God. Kita tak boleh datai ngagai Tuhan. So my brothers and sisters in Christ, again, what I share today, we need to sanitize our hand. Kita nak nuci jari kita, ngambil ke kita ulih datai ngagai Tuhan. In Psalm 24 verse 3 to 4, ba Mazmur 24 ayat 3 ngagai 4 nyebut munyi tu. "Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place?" Verse number 4. "The one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god." Ayat ketiga, "Siapa ti tau niki ngagai bukit Tuhan? Siapa ti tau berdiri dalam rumah sembiang ya ti kudus? Orang ke tuci jari, tuci hati, ti enda nyembah keramba lalu enda ngaga semaya ti bula." This word of God need no explanation. It is very, very straightforward. Siapa ti tau niki ngagai bukit Tuhan? Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? The one who has clean hands and a pure heart. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. The choice is for you and me to make, my brothers and sisters. If we want to ascend the mountain of the Lord, if we want to stand in his holy place, we must have a clean hand, we must have a pure heart, my brothers and sisters in Christ. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus. Pagi itu, let us come back to God. Let us clean our heart. Let us clean our hand so that whatever we do, as we call upon the Lord, our Lord will answer us. Our Lord will hear us. Hallelujah. Nya alai, menyadi dalam Tuhan. We need to guard our heart because the heart is the center of our life. When the heart stop beating, that is the end of our life. Nya alai, menyadi dalam Tuhan, kita patut nyaga hati kita. Laban hati kita itu tadi center dalam penghidup kita. If our heart stop beating, what happen? Kita nadai lagi seput. And when our brain Cannot function. Lebuh untak kita tadi nadai lagi boleh berfungsi laban darah tadi tidak boleh datang lagi untak kita ketegal ati kita ke badu lagi engkebut tadi, kita mati. Kita meninggal ke dunia. Brain dead. Okay. Yang lain menjadi dalam Tuhan, dalam jaku dalam in Proverbs chapter 4 verse 23. "Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it." Berjimat lebuh nuan berunding, lebuh nuan laban gaya penghidup nuan di tempat runding nuan. Be careful. We need to guard our heart, my brothers and sisters. The word of God here mentioned very, very clearly. Above all else. Lebih lagi ari semua utai bukai. Guard your heart. Jaga ati nuan. Sanitize your heart. Sanitize our heart, my brothers and sisters in Christ. For everything that we speak out, our action, the everything that we do every day comes from our heart. If our heart is not right with God, then it is very difficult. We need to align our heart with the heart of God so that we can feel the heart of God, so that we can touch God. Yang lain menjadi dalam Tuhan, especially like I mentioned in the beginning during this pandemic, we need to wash our hand, we need to wash our heart, we need to guard our heart, my brothers and sisters in Christ. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. We have to have pure heart and clean hand. The only way we can approach God, holy God, is to have a pure heart and clean hand, clean mind. We still have to be sanctified. We still have to be holy. We still have to be different from the whole world. How can the ark of the Lord come to you? Next question is, how can the ark of the Lord come to you? If you are not clean, if you are not holy, if you are against the word of God, enti nuan tadi nadai bempu pengudus, nadai bempu penghidup yang lantang ke Tuhan, how do we expect God to come to us? Yes, our God is a loving God. Taja pen Tuhan kita Tuhan terindu ke kita, but He wants to see that on our part we need to do something so that God can enter our life. Hallelujah. Menyadi dalam Tuhan. In Jeremiah chapter 30 verse 17b. Ba Jeremiah 30 ayat 17b. "But I will restore you to health and heal your wound, declares the Lord." Aku deka ngasuh kita suman baru. Aku deka ngerai ke telih kita. Aku ti Tuhan udah berjaku. This is the promise of God to each and every one of us, my brothers and sisters in Christ. God says, "I will restore you to your health and heal your wound." Tuhan deka ngerai ke kita, ngerai ke abi telih kita. But what must we do, my brothers and sisters in Christ? We need to guard our heart. We need to wash our hand. We need to have the mind of Christ in order for God to work in our life. In James chapter 4 verse 8, "Come near to God and he will come near to you. Wash your hand, you sinners, and purify your heart, you double-minded." Datai semak ngagai Allah Ta'ala, lalu ia deka datai semak ngagai kita. Basu jari kita. Kita orang ke berdosa, lalu tuci hati kita. Kita ke hati dua tiga. My brothers and sisters in Christ, God is calling all of us, "Come near to me." But what is the prerequisite? We need to wash our hand. We need to purify our heart. Jadi kedekenduk dalam nama Tuhan Jesus Kristus. If all this while, for the past almost 2 years during this COVID-19, if we have not done enough, if we have not read our Bible, if we did not allocate time for us to pray as an individual or in a family, now is the time for us to come back to God. We need to come back to God to pray together. We need to sanitize our hand. We need to sanitize our heart. We need to sanitize our mind, my brothers and sisters in Christ. Nya alai menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Haleluya. Dalam 1 Korin bagi 2 ayat 16, New King James Version. "For who has known the mind of the Lord that he might instruct him? But we have the mind of Christ." Nuan ngaku menyadi bisi bempu runding Kristus. If we have the mind of Christ, we will think like Christ. Jadi kita bisi runding baka Tuhan Jesus, tentu kita bempu runding ti sebaka enggau runding iya. Kita enda berunding ke utai ti kutur, kita enda berunding ke utai ti kamah. My brothers and sisters in Christ, especially to the young people. This is my message to the young people today. Haleluya. Pesan aku ngagai bala kitai ti agi nembiak, anak-anak, all the young people out there. This is my message to all of you today. Haleluya. Haleluya. My brothers and sisters, here we can see that to be clean and to able to fight this pandemic, we need not only have to have a clean hand, but we also need to have a clean heart. As we sanitize our hand to clean it from any kind of disease, we too need to sanitize our heart with God's word. Kitai enda tau enda nuchi ati runding kitai enggau jaku Tuhan. For the word of God is sharper than the two-edged sword. We need the Holy Spirit to rain down on us to wash our hand and cleanse our heart. Kitai begunaka Roh Kudus kena nuchi ati enggau runding kitai. Children, look at the kind of song you are hearing, the kind of movie you are watching, the kind of friend you chit-chat with, the number of hours you spend on your laptop, the number of hours you spend on your handphone, the number of hours you spend on your iPad. Purify your heart. If you want to experience the presence of God in your life, you need to purify your heart. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. I hope there is no more drunkenness in the church, no more vaping in the church. I hope there is no more lies in the church, cheating in the church, adultery, fornication. Dirty hands need revival. Dirty hands need God to come to convict us. Let us feel the sting of conviction until we feel clean again, until we feel pure again, until we feel like Jesus Himself. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Pesan Tuhan sehari tu ngagai kitai. Ngasuh kitai nuchi pendiau pengidup kitai enggau Tuhan. Ke pengujung iya menyadi dalam Tuhan, let us go to Roman chapter 12 verse 2. Jaku Tuhan ke suah didinga kitai. Roman 12 verse 2 says, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing and perfect will." Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding, ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Even as we fight against this COVID-19, my brothers and sisters in Christ, put God first in everything that we do. Even as we registered or have yet to register for the vaccination, put God first in our life. Ask God first what needed to be done as an individual, as a family, as a church. Jadi nya aja utai ke deka dikunsika aku pagi tu enggau kitai semua bala menyadi. Arap ke jaku Tuhan ke dikunsi pagi tu nyadika berekat ngagai kitai semua. Let us pray. Heavenly Father, we want to thank you, Lord Jesus, for the message. that you have spoken to each and every one of us today, O Lord Jesus. Lord, we know, O Lord Jesus, that during this time, love can grow cold, O Lord Jesus. Our love to you might have reduced, O Lord Jesus. But Lord, we pray, O Lord Jesus, like what you have spoken to us this morning, O Lord Jesus. Lord, we pray that, O Lord Jesus, by the power of your Holy Spirit, O Lord Jesus, that our heart, our mind, our body, our hand will be sanitized by your words, O Lord Jesus, will be sanitized by your Holy Spirit, O Lord Jesus. We will be able to feel your holy presence in our life. Lord, speak to each and every one of us, O Lord Jesus. I pray in the mighty name of Jesus that your words this morning, O Lord Jesus, will not go empty, O Lord Jesus, will not leave us empty, O Lord Jesus, but will fill us with the presence of your Holy Spirit, with the power from above, O Lord Jesus. Apai, awak ke jaku nuan enda pulai puang, Tuhan. Awak ke jaku nuan, Tuhan, diiri diasai ke setiap iku kami ke ninga jaku nuan pagi tu, Tuhan. Terima kasih, Jesus. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Roh Kudus. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami semua dah sampai sama-sama kita nyebut amin. Haleluya. Beri mulia ke Tuhan kita. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus, like I mentioned just now, today we will have our Holy Communion. Kita deka ngambi pemakai Tuhan. We need to observe the taking of this Holy Communion. Kita enda tau enda belemati ke ngau mulia lebuh kita ngambi pemakai Tuhan. As we prepare the Holy Communion, let the Holy Spirit speak to each and every one of us. Awak ke Roh Kudus berjaku ngau semua kita yang menyadi. If there is anything not right in our life with God, this is the moment that we surrender our life to God, because He have surrendered Himself for us on Calvary. Laban ia udah nyerah ke diri empu ba Bukit Calvary kena nyelamat ke kita semua. Aram kita bersampi. Haleluya, Apai kami di surga, Tuhan. Kami datai baru ngadap nuan, Tuhan. Kami udah ninga jaku nuan pagi tu, Apai. So kami nuci meresi penghidup kami ngau kuasa Roh Kudus nuan, Tuhan. Nengah jaku nuan, Apai. Ukai ngena utai ke bisi ba dunya tu, Tuhan. Lebih lagi pagi tu, Apai, kami deka sama-sama ngingat ke mati nuan ba kayu regang. Nuan tu udah bersampi ngau bala murid nuan, Tuhan, udah ngayan ke diri. Tanda nuan ndak mati tan nuan hidup baru, Tuhan. Nya alai, Tuhan, berkat ke pengawak kami hari itu, lebuh kami ngambil pemakai nuan tu, Tuhan. Haleluya, Jesus. Haleluya, Apai. Lebuh maya Tuhan Jesus begulai ngau bala murid ya, lebuh sida udah makai lemai. Ya, ya lalu ngambil ruti. Lalu udah ya bersampi, ya nyuak ke ruti yang ke bala murid ya. Tu tubuh aku ke diberi aku ngagai kita. Gaga tu genap kali kita bergumpuru kena kita ngingat ke aku. And on the night after supper, Jesus took a bread and after giving thanks, he passed to his disciples, saying, "This is my body which is given unto you. And do this in remembrance of me." Menyadi ke dalam Tuhan, when Jesus said, "Do this in remembrance of me," He is not asking us to remember that very moment when they have their meal together. But He's asking us to remember the sacrifice that He has done for us on the cross. He died for you and me, my brothers and sisters. He cleansed us of our sin. Iya ngerai ke nuan ngaku. Abi telih ya. Darah ti pansut dari tubuh yang udah ngerai ke semua kita. Hallelujah. Let us partake in this bread together. Lalu pia mega lepas sudah habis makai, Tuhan Yesus selalu ngambil mangkuk. Lalu madah ngagai bala murid ya. Tu mangkuk penyanggup baru ti ditanggam ngena darah aku. Gaga tu tiap kali kita bergempuru kena kita ingat ke aku. And after supper, our Lord Jesus Christ, he took a cup and saying to his disciple, "This is a blood, this is a cup of a new covenant, sealed with my blood. Do this in remembrance of me." Apai, kami berterima kasih Jesus ke pemanah Nuan. Tidak boleh dibayar kami. Tidak boleh diganti kami ngau nama-nama utai Tuhan. Kami ingat ke mati Nuan. Kami ingat ke semua pengawak kuda dikerja Nuan dalam hidup kami. Until this very moment, O Lord Jesus, we are able to partake together in this bread and wine, O Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you for the cross. Thank you for the salvation, O Lord Jesus. Terima kasih Tuhan. Let us partake the wine together. Haleluya Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah Nuan Tuhan. Dan merekat ke gempuruk kami sehari itu Apai. Ku sampai sekali lagi Jesus, awak kena merekat ke semua bala menyadi ku ke bisi ninga Nuan pagi itu Tuhan. Awak ke jaku Nuan Tuhan, awak ke kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan, bertelai dengan setiap ikut kami pagi itu. Berkat ke sakit, ke tusah, ke bisi penangguh dalam penghidup Tuhan. Beri pengerai yang ke sida. Beri ke sida berkat ke datai Nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Amin. Kita dekat ngenyuk pemeri kita bala menyadi dalam Tuhan. Dalam kita sama bersampai ke pemeri kita begitu kita udah belak ninga ke jaku Tuhan. Datai maya kita nyerah ke pemeri kita Tuhan ke Tuhan. Dalam kita sama bersampai. Haleluya, Pai kami di serega Tuhan, kami berterima kasih ke Nuan ke jaku Nuan ke cukup manah pagi tu tingajar kami ngasuh kami nuci mersi semangat kami, rundiang kami, jari kami, penghidup kami. Nyalai Tuhan, kami berterima kasih ke semua pemanah Nuan dalam penghidup kami. Kami nyerah ke pemberi kami Tuhan ke jari Nuan Tuhan. Bukai ketegal Nuan umang, bukai ketegal Nuan adai nama-nama. Tang laban pengaya Nuan mai Tuhan kami bisi pemberi ke denjuk kami yang Nuan pagi tu Apai. Awak kena merekat ke semua bala kemeri pagi tu Tuhan, deka nak ngemulia ke nama Nuan, deka ngemesai ke perintah Nuan. Terima kasih ke penatai pemisi kami Apai. Ku bersampi Jesus awak kena terus merekat ke kami semua. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami semua dah bersampi. Amin. Haleluya. Yang lain menjadi dalam Tuhan, nama-nama program bukai kita dekat dingkah kita buat WhatsApp group. Lalu pia mega bersampi malam hari Satu kita sama meri awak dengan Tuhan. We need to sanitize our mind, our heart, our spirit. Pia mega malam hari Lima aku terus merangsang bala kita Iban Prayer Warrior Group ambil ke kita sama-sama enggau bersampi malam hari Lima. Jadi terima kasih ya nyajak hari aku pagi tu Tuhan Jesus berkat ke semua kita. Amin. Haleluya. Beri mulia kepada Tuhan kita.